Kuj kws nyob zoo sawv daws, hnub no kuv thiab kuv tus hlub thiab yog kuv niam thiab kuv txiv peb sawv daws mus na yom, peb mus de nceb os. Cov no yog hu ua xej pawm os, cov no cov nceb no qab tshaj li os. Peb tuaj lig lig ces kab twb muab noj tab sis mas cov npluaj na, muab noj tab sis mas tsis ua li cas, peb yuav tus kav xwb peb tsis yuav lub phau sab saud. Ntxim qab tshaj. Ua cov no nceb dlaj os, twb pib tuaj os. Wow, wow, muaj ntau ntau tom tej tod yog nceb dlaj tag nrho no yom. Ib ob hnub peb mam tuaj dle. Ub, muaj ntau ntau mas mog, pem no ntau tiag tiag li os. Wow. Wow, zoo nkauj tiag tiag li os. Ib lub no thiab. Wow, zoo nkauj tiag tiag lub nceb no. Peb ua koj tau pes tsawg na? Muaj tau li nuav. Ua, koj ho Facebook koj tau ob lub. Ua, koj tau cov zoo nkauj os. Kuv tau nceb dlaj xwb os. Wow, zoo nkauj kawg. Ua, ob lub nceb no zoo nkauj tiag tiag, yog kuv dle na. Ub, mas mog, cov no mas kuv pom ntau tsis ntau. Ua, kuv tsis dle os. Twb tsis paub, tsis paub tias noj tau. Ua, zoo nkauj tiag tiag ob lub nceb no. Cov no yog nceb dlaj na, tab tom tuaj zaws zaws lawm, ntxim qab tiag tiag li os. Kuv twb dle dle tau ib co ces dle cov ob peb lub me no ntxiv. Cov no yog nceb dlaj cov no. Ub, twb pom ob peb lub no ne. Fem vuab, fem vuab pa pa. Vib xej txog. Muaj tsuav tsuag kib xyaw qai no. Qab kawg. Fem vuab pa pa. Voilà, c'est ça, nceb dlaj cov no. Pum tab sis mas cov kov miv dhau. Pa pa, koj pom ces lab ploog no. Ua, pa pa keej kawg pa pa. Peb tuaj plaub leeg pa pa tus thawj tus pum nceb. Saib koj cov nceb. Ua, pa pa neb tau ntau kawg. Hnub no puas yog na? Yog los. Ua, loj tiag tiag li os. Ua, tus hlub ub mas ib tug no npluaj no kuv tsis hlub li. Wow. Wow, wow, kuv tau thau ve ib zaug laib kiag peb lub no. Lub siab kawg. Zoo nkauj tiag tiag. Lub siab tiag tiag. Ub, lub no mas zoo nkauj tshaj. Lub zoo nkauj no. Muaj mos mos yom. Mos mos ib lub ntawd ne. Fem vuab mos mos. Ub, zoo kawg mas. Dle os. Zoo kawg. Fem vuab mos mos. Saib. Zoo kawg mas. Haib kawg. Wow. Wow. Wow, loj tiag tiag. Pag pag koj mas koj pum zoo tiag tiag. Ntxim qab tiag tiag li os. Wow. Mus mog, koj twb pum los. Ntxim qab tiag tiag. Muaj kom hab los. No yog cov nceb thaum peb de tau peb nqa los tsev mas zoo nkauj thiab muab ua noj qab tshaj li os. Kuv twb ua ib daim video kuv muab ua noj rau peb saib dua na yom. Es kuv mam li tso tom qab na rau peb saib os. Es peb sib ntsib li no xwb, mam sib ntsib rau lwm daim video. Pab caum kuv cov saib kuv cov video thiab ua tsaug rau sawv daws uas txhawb txhawb nqa pab saib saib kuv cov video na yom, thiab pab partager los yog kom like kom share rau kuv na. Peb mam sib ntsib rau lwm daim na, ua tsaug, bye bye.